шен хӀусамера дӀаволалуш цунна алар элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат дина, тӀедиллина ду. «من قال», боху пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен чуьра араволучу хенахь ду иза: «بسم الله», Делан цӀарца, «توكلت على الله», Далла тӀе болх билли ас. «ولا حول ولا قوة إلا بالله». Цхьа а ницкъ бац-кх АллахӀ Делан ницкъ боцург аьлла, берриге болх АллахӀ Делан кара дӀа а луш, вай дагардан дуьйладелча даккхий дешнаш дац. «بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله». Хьо ойла волавелча, ахь я дуьненан даьхница, я могушаллица, цхьанне хӀуманца харжа езаш доцуш атта дешнаш ду уьш, и дош аьлча, «فيقال له», цуьнга олу-кх, и дешнаш аьлла волчуьнга олу-кх: «كفيت», кхачаме хили хьо, кхачаме хили хьо, кхин хьуна хӀумма а ца оьшу бохург ду иза. «ووقيت», АллахӀ Дала ларве хьо. «وهديت», АллахӀ Дала нийса новкъа нисве хьо. «وتنحى عنه الشيطان», шайтӀа гена а ма долу цунах аьлла. ШайтӀа гена а ма долу цунах. И дешнаш цо аьлча, Абу Давудас ша дийцина долуш долчу риваятехь оцу хьадисехь аьлла: «فيقول، يعني الشيطان، لشيطان آخر». ШайтӀано кхечу шайтӀега олу боху оцу лайно: «بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله», аьлла, чуьра араволуш цо и аьлча: «كيف لك برجل قد هدي وكفي ووقي؟» Муха хета хьуна и къонах? Кхачаме а ви иза, ларви иза, нийса новкъа а нисви иза. Хьан цунна тӀе хӀума а дац, цхьанне цунна тӀе хӀума дац бохург ду.